Bingo, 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 bingo. Halo teman-teman, hari ini kita akan memasangkan kepala Power Rangers Adit, Power Rangers Ipin, Power Rangers Squid Game, Power Rangers Ucup, dan Power Rangers Upin teman-teman. Wah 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 wah, Power Rangers Adit berubah menjadi Power Rangers warna merah teman-teman. Wadidaw wadidaw, Power Rangers Ipin berubah menjadi Power Rangers berwarna biru teman-teman. Keren sekali. Widih widih widih, lihat teman-teman, Power Rangers Squid Game berubah menjadi Power Rangers warna merah muda teman-teman. Oh my god! Wow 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 wow, Power Rangers Ucup berubah menjadi Power Rangers warna hijau. Widih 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 widih, lihat teman-teman, Power Rangers Upin berubah menjadi Power Rangers warna hitam. Mantap mantap mantap. Oh my god! Wow! Terima kasih ya teman-teman sudah membantu aku untuk mencari kepala Power Rangers merah, Power Rangers biru, Power Rangers merah muda, Power Rangers hijau, dan Power Rangers hitam. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Sampai jumpa di video berikutnya. Bye bye.